Nyan watée ka maté, puntông amalan keucuali lhée macam peukara. Putra, nyang peurtama sadakah jariah. Nyan lagée nyang ulée. Siôn papeuen ma, itulah jariah. Sabab Quran wakaf, jariah. Simeter tanoh, Allahu Akbar, peubloe pahala teuh, meungalir sabe-sabe. Tanyoe teungoh tabeuet, aneuk miet beuet dum, dalam kubu trok hidangan tanpa tasangka-sangka. Pakon? Jariah. Ulôn, leumé nyang tanyoe meurunoe sabe-sabe hana pré uroe. Ulôn, aneuk nyang tanyoe keubah, aneuk nyang saleh, aneuk leubeh dalam agama, imeudoa sabe-sabe mak, imeudoa bak tanyoe. Idoa jih. Karena tanyoe jinoe nyang tapike nyang durhaka, han, na tanyoe beuet iteupeue durhaka. Na tanyoe beuet jih iteupeue. Itanyoe kon nyang tateupeue durhaka, itanyoe aneuk teuh geutanyoe, itanyoe lé. Nyang ka maté ureueng chik ka tanom, na payah takzim, payah. Hanjeuet meunan mantong mak, jinoe ka maté ureueng chik teuh. Dalam po jeurata ka teumiyueb, na neusaweue ka. Na neubi hidangan, na neujok ileumèe agama. Na teupeudeuh dan nyan ka. Nyoe nyang luar biasa mak, meutuah ayah nyang berbahagia. Ingat ureueng chik. Ha, ureueng ka kaya ladôm. Pak guru, ibu guru, ureueng sibok-sibok. Ata ureueng-ureueng chik nyang ka laéh, nyang ka lapée, nyang ka tuha, nyang ka ladeuha, ék-ék lam tika éh. Nyan mak, ureueng chik tanyoe tayue bak peubantu, karena menjijik durhaka. Lôn baca lam kitab Jami'ul Fawaid wa Jauharul Qalaid. Bèk na salah lôn. Hinan peugah meunoe. Sidroe aneuk ma nyang ka tuha, payah rhah ié ék, payah blah pampers, buka pampers ngon droe laén, karena menjijik lewat, yue bak gob durhaka. Nyan, jinoe kon yue bak gob teungku, tapeulaku keudroe teuh. Watèe tabuka pampers bak ureueng chik teuh, ham tabuka, jipot bèk ié ureueng tuha, jipot bèk ié, bèk ék ureueng tuha mak, tacok ija, tatôp idông teuh, hai takubai, durhaka. Ingat, nyan meunan meutuléh lam kitab, durhaka teungku. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga terletak di bawah telapak kaki ibu. Hana peue ibadat ula taloe. Hana peue seumayang sabe-sabe meuratéb. Peutah ulée-ulée teuh. Pai duek syurga. Manyang ngon ureueng chik tanyoe hana bèrèh. Ngon ureueng chik tanyoe hana pat. Hana meurumpok syurga teungku hana. Ma ureueng chik lôn hana lé takzim ngon buet meudoa. Kirém doa keu ureueng chik. Bèk nyang ka tatanom hinan lagèe tatamong, tatanom leumo maté hinan laju. Hana jingui-jingui. Meunyo na sithon sigoe watèe uroe raya kalon, hai abun. Ha, peue lôn peugah bak droeneuh mak. Jinoe nyang terutama sekali ilmu agama beuna, ureueng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng inong beuna beuet, aneuk miet dalam beuet teungku. Bèk anco agama sithon dua lhèe keumudian. Paki watèe tamaté singoh. Hék mak. Paki singoh watèe tamaté. Ileumèe hana mak. Ureueng mak nyang hana geutu'oh dalil tafsili. Watèe gob tanyong Allah teuntang Tuhan, bandum na jawaban bak gobnyan. Itu mengerti dalil tafsili. Han meumada ngon sifeuet 20 saja-saja. Nyoe jangankan geutanyoe peugah dalil tafsili, kadang meusifeuet 20 na leumpok. Ureueng nyang hana dalil tafsili bak gobnyan mak, sifeuet 20 ilèe beujeuet geuh, han pasti maté seulamat iman. Han pasti maté seulamat iman. Deungoe gata mak, halo. Ureueng nyang hana geutu'oh dalil tafsili, sifeuet 20 pun hana kuasai gobnyan. Jangankan tafsili, sifeuet 20 hana kuasai bak gobnyan, hana meujeuet geuh pih. Ureueng hanjeuet atra nyan hana pasti maté seulamat iman. Kiban muphom haba nyan mak, maté lam keuadaan luwa Islam. alias kafé. Keukai abadan abadi lam nuraka. 20 nyang wajéb, 20 nyang mustahil, harôh saboh jeuet 21. Sifeuet Nabi na peuet, mustahil na peuet jeuet keu lapan. Harôh saboh jeuet keu 9, 9 tambah 41 jeuet keu 50. Pi'é Allah 12 boh, sifeuet tuboh Nabi na peuet, mustahil na peuet jeuet keu lapan. Lapan tambah 12 jeuet keu 20. 20 tatambah 50 jeuet 70. Soe hanjeuet itikeuet 70, agama runtoh, Islam hana. Jeuet keu kafé uroe dudoe, Tuhan neupasoe lam nuraka. Han meuri po, han meuri lamin, sabab itikeuet hana sempurna. Jinoe tanyoe lam gampông, mandum-mandum tasadari droe teuh, sang-sang maté, maté cit ka Islam. Kon mandum, kadang cit dalam siribèe hana sidroe ureuëng nyang maté dapat seulamat iman. Bom. Hana teungku. Droeneuh deungoe, lôn nyang dakwah malam nyoe, lôn nyang penyampaian. Gohlom ék lôn akui teungku droe lôn, lôn pasti maté dalam Islam teungku. Ah, hék teungku. Lôn peugah beu teuk. Man ka teulat peugi. Muka keudah upah tadi. Ah, upah. Nyoe ié lôn kudeb, berarti lheueh jieb ié ka dihosa pagi. Kenapa kan? Neupeudeuh ju beu teuk. Nyoe duek-duek meudangan nyan. Keu apa nyan? Ka bunoe teungoh 10 tancap gah sampai roh hai. Erong sangak keudroe nyoe, neupot lé droe nyoe. Kèe lam punggong teubiet roh. Bukan lé, tapi na peue, bèk lé dua lé até. Nyoe peue dakwah nyoe. Maté teungku payah. Peugah lam kitab, hinan ureueng nyang ka ladeu'a, nyang sakét brat, ka geubeuet éh bak teumpat éh. Troh malaikat teungku. Troh malaikat teungku padum droe sigoe. Nyang peurtama, malaikat peumbawa minuman. Geukheun lé malaikat nyan, "Hai aneuk Adam, lôn nyoe malaikat Allah, neuutus keu gata untuk ba minuman. Tapi minuman nyan hana lé uroe nyoe. Ka lheueh lôn nyang seutôt di ufuk barat, di ufuk timur. Ka lheueh nyang seutôt di langét lam tanoh, hana lé." Tamong malaikat nyang keudua. Watèe tamong malaikat nyan, watèe nyan, mak, nyoe lôn hai aneuk Adam, malaikat peumbawa reuzeuki. Reuzeuki gata uroe nyoe hana lé. Ka lheueh lôn kalon timu-timu barat, tunong-tunong barô. Ka abéh. Tamong malaikat lom, "Hai malaikat, hai aneuk Adam, lôn malaikat Allah, neuutus keunoe untuk ba waktu keu gata meuudép." Hana lé. Watèe dari ufuk barat sampoe ufuk timur, lôn jak kalon watèe keu gata, hana lé. Reuzeuki pih hana lé. Malaikat nyan beukata bandum-bandum mak, neuwoe. Keumudian tamong dua droe malaikat, malaikat rahmat dan malaikat azab. Malaikat rahmat mak watèe nyan neupeuleumah catatan keubaikan lam keureutah putéh meutuléh hitam, meunan istilah nyoe peugah. Lam ladeu'a teucatat neupeuleumah bak tanyoe. Bak teukhém seunang teuh. Geumbira mak. Geupeuleumah tanyoe na dua ôn papeuen u dayah. Na saboh seumén meuseujid. Seudeukah sabe na. Tanyoe ureueng nyang santun anak yatim. Mak, tanyoe ureueng bantu ureueng-ureueng fakir miskin. Ureueng nyang ka deuek, tanyoe tulông. Meutuléh na lam catatan malaikat. Ho gata aneuk muda. Singoh akan geutuléh malaikat bila na taikot beuet simalam sagai. Akan neutuléh inan. Jumlah keubaikan-keubaikan ateueh lom donya. Geupeuleumah lé malaikat. Ruméh. Di kutika malaikat azab, neupeuleumah catatan keuburukan, neupeudeuh watèe nyan bak tanyoe. Watèe geupeudeuh nyan mak, idéh tahe teuh, jiteubiet ruoh sabab bak dhoe. Nyang keujeuet ladôm ureueng meuninggai mak, meuruoh geuh. Lam riwayat nyang keu sabab kareuna yo that-that mak. Nyan hinan, nyan watée nyan, bila tanyoe gét mak, neureupah lé malaikat rahmat. Bila tanyoe brok, meurumpok ngon malaikat azab. Nyan hinan mak, jin, syaitan nyang teukutuk. Hinan ka idong teuntang ulée. Lam riwayat, ureuëng nyang maté, nyang lagée that-that, keuneuk maté, grah luar biasa. Sang ilaôt abéh geujép, nyan dum grah. Meunyoe meunan, lé syaitan, carông mak syaitan. Cukôp jai lé manyét, jicuoh, icok seucangkir air, ipeurupa keu ureuëng chik. Soe nyang paleng tacinta, soe nyang paleng tasayang masa lam donya, orang tuanya, ipeugét keu ureuëng chik, ipeudeuh, ikheun, "Hai, nyan pat ié cok." Watée taneuk rukôm watée nyan mak. Ha, taneuk rukôm, ho! Hai, lam donya, seutetes ié silông hana lôn tuntut beuh. Tapi jinoe, hai, nyoe na syarat. Cok ié nyoe na syarat. Tanyoe kana grah that-that, tatanyong mak, peue syarat? Hai nyoe, lôn sayang peubuka, bék maté-maté hana göt. Ka peugah siat, Tuhan nyoe kon satu, Tuhan nyoe dua, Tuhan nyang peugét langét sidroe, Tuhan nyang peugét bumoe sidroe. Tanyoe mantong ragu hana taakui lam atra nyan na, hana meungakui keu soal nyan. Tapi ragu, malaikat Izrail roh neutarek nyawöng dalam keuraguan, maté dalam keuadaan tanpa seulamat iman. Hék tanyoe bandum daripada godaan syaitan teukutuk. Pakon teungku? Karena maté sakratul maut, sakrat mabök. Ureuëng maté mabök mak. Maut maté, sakaratul maut, sakarat mabök, maut mati. Ureuëng maté mabök. Dalam mabök tanyoe, meunan jipeulaku lé syaitan, meunan-meunan peue haba dan peue ceurita. Kok jai manusia maté han seulamat iman teungku. Kadang-kadang syarat tanyoe nyang sithon dua lhée keumudian. Ya, sithon dua lhée keumudian nyang ka woe bak Allah. Apakah tentu mereka mati dalam keadaan membawa iman? Tentu mereka mati membawa Islam? Gohlom pasti teungku. Man ka teumanoe, silakan lakukan mereka sebagaimana kaifiat ureuëng Islam. Karena jih maté gohlom hana lahé, maté dalam kafé mak. Nyang keujeuet, cita-cita nyang peurtama, kon aneuëk beujeuet keu doktor. Cita-cita peurtama, kon aneuëk beujeuet keu dosen, kon aneuëk beujeuet keu peungusaha, kon aneuëk tanyoe mak beujeuet keu ureuëng nyang sukses. Cita-cita nyang peurtama tanyoe, kiban cara beumaté dalam husnul khatimah, bék maté dalam keuadaan su'ul khatimah. Mak meutuwah, ureuëng chik lôn nyang beurbahagia, nyoe nyang tanyoe was-waskan bak uroe nyoe, nyang tanyoe cukôp that untuk tajaga nyoe mak. Kadang lam siribée hana ureuëng maté mak, lam sidroe dalam Islam. Naudzubillah, lindong bak Allah. Sabe-sabe tameulakée, "Ya Allah, neupeumaté lôn, ya Allah, dalam keuadaan meuiman." Mandum amin, ya Allah. Nyang keujeuet mak meutuwah, ureuëng chik nyang beurbahagia, cita-citakanlah beumaté dalam keuadaan iman. Meunyoe maté dalam keuadaan kafé, kekal abadan abadi lam nuraka. Akhirat nanggroe nyang baqa teungku, nanggroe nyang keukai teungku. Nyang keujeuet tinoe tanyoe, bék sabe-sabe gadôh ikot syaitan. Tiep uroe sabe-sabe lam Quran neupeugah mak, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Masuklah dalam Islam dengan secara keseluruhan. "Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan," jangan kalian mengikuti jejak-jejak syaitan. "Innahu lakum aduwwum mubin," sesungguhnya mereka musuh yang nyata bagi kamu. Jinoe peubuet tanyoe mak, gadôh taikot buet syaitan. Ureuëng inong di dayah mak. Geutanyoe jinoe ka mulai tapeugét pageue rumoh. Lam pageue ikôt rumoh bak panteue. Nyan bak panteue nyan, rumoh sampéng jak meusapat keunan. Sampéng laén pih meusapat keunan. Dua na peurabot, upak dua. Rui woe nanggroe. Bit raya Hyundai. Ikheun. Ikak euhai. Nyang ni lakon gob abah-abah jih. Ikak euhai. Ndak kredit nyan. Peue nyang tok-tok-tok droe ndak kredit. Nyan, nyoe gob bèk lakon nyoe banget. Ikheun ngon sampé. Nyan keuh kah. Igob tanoh blang peugah. Lapu sawét peugah. Toko peusewa. Jika Honda kredit, nyan tok-tok-tok droe Honda kredit. Kita nyan cuma nanya buet tu. Aja hai dak timang kalian. Mesti nak gob kan ye kerja Banda Aceh tadi hana wo. Ijak Malaya tak kuat hana wo. Nyan pih tapeugah nyoe. Dekat lé nyan sibulan. Lé peubuet di Malaya. Meusapeue dan. Keudroe tan aneuk droe teuh. Nyang ka mumang saboh. Nyang saboh tinggai mumè di luwa nikah. Keuneuk peugah keu gob. Hai, peue na ka teupeu, ah? Hana, peue hana. Pakai mumè. Dayok tinggai jadi kuah. Nyan dipike manusia. Dia deungon ladeng kuah, pada bapak deungon dayok, nah. Ah, gaén, nyan gaén. Hai, peue na teupeu ka? Hana teupeu, peue na? Kai mumè. Ipan. Hana lakoe lom nyan, kai mumè. Tanyoe deungon bapak aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng deungon bapak. Gadôh taloe kok. Nyang keujeuet Luqmanul Hakim, neupeugah, "Aneuk, hati-hati ngon keuadaan manusia, aneuk beuh. Manusia nyoe gawat, parah." Keujeuet Luqmanul Hakim neuba aneuk neuh, neuék lam unta, neujak bi didikan keu aneuk. Neujak peuleumah sifeuet manusia. Nyan, nyoe meuseukon lorong nyoe. Ideh na ureueng duek ideh. Geulewat Luqmanul Hakim geuék dua-dua keu ateueh unta. Ikheun lé ureueng, "Hai Luqman! Peue kapeugah di kah Luqman nyan unta bék ôk dua-dua? Peue hana kateupeue dua-dua geuék maté unta-unta?" Luqman diam seribu kata. Hana neujaweueb sapeue. Singoh geukheun bak aneuk nyan, itulah manusia. Neulewat singoh, Luqman neupeué aneuk neuh. Neulewat lom Luqman. "Luqman! Alah, hai Luqman, hai unta na droe kah hai, alah hai. Pakai-pakai sok-sok-sok keudeh. Padahai ka ék ganjil keudeh." Luqman neukheun bak aneuk nyan, nyan manusia, itulah mereka. Singoh neuék lom teungku. Neupeuék, neuék droeneuh, aneuk hana geupeuék, ujong dapat. Nyan laén lom peugah. "Luqman! Oh, ka, ha? Amin, eh? Droe ka ék aneuk ka ujong dapat. Beres ka? Beres dah ka?" Serba salah nyoe. Nyoe. Nyoe kan? Serba salah. Bunoe aneuk gob hana puas sapeue. Nyan peugah-peugah. Ya, kita mandum-mandum saboh hana geubuet. Kèe, jadi kèe nyoe kèe. Nyoe kèe, saban ka mabök. Saboh teuk imumè. Saboh teuk jangan jeulaih. Ka meuweng-weng, weng-weng, mumai, duri meudroe, duri baju. Nyan jeulaih. Itu nyoe nyan, tapi nyan itulah sifat manusia. Nyan dum ka lheueh. Luqman neupeugah bak aneuk, nyoe ban bendungan manusia. Serba salah. Geuh imum. Peugah beutôi geuh imum mandum. Keuneuk bareh. Sabab geuh imum, meunyoe na ureueng meu'en chip lam keudè, nyan bandum geuteuna. Hana jeulaih. Ipèh batèe bak keudè, lu buku geulungkok nyan, nyan hana jeulaih. Singoh peuék. Ampôn, nyan hana jeulaih lé geuh imum nyan. Nyan, di peugah nyan masalah tiga nyan, beutôi keudè nyan. Nyan ban beutôi. Keu teungku imum gampông neupiep peusuet aku. Nyan ureueng luek lam punggong ku nyan. Ureueng luek lam punggong ma nyan. Peue nyang teusuet keu teungku imum, Allahu Akbar. Nyang seumanoe ayah, seumanoe adoe ateueh. Nyan ureueng seumanoe ateueh ku. Ah, iya ka, nunggu. Neujak keudè sa nunggu. Pakon? Ah, seumanoe ayah lôn, hana sa seumanoe nunggu. Watèe nyan. Watèe hana peureulèe, geutanyoe peue nyang teusuet keu teungku imum gampông. Hana yum bak tanyoe nunggu. Mama geulam urut adeuna. Insya Allah, naudzubillah. Itulah akhlak manusia. Nyang keujeuet, jinoe mak masa lawét nyoe karab meuputa lom keuadaan lagèe awai. Jahiliyah awai membunuh sesamanya tanpa kasih sayang. Nyang inong, nyang agam, poh nyang inong, tanom udeb-udeb. Aneuk miet tidak ada pandangan bagi mereka, mak. Jinoe, mak, akan keumbali lom lagée sot nyoe nyang tanyoe was-was. Bahkan seumupoh tanpa kasih sayang. Hana, mak, jinoe ka trok membunuh sesama manusia tanpa kasih sayang. Bahkan jitiji ulée yah, jitiji ulée ma, hana lé kasih sayang, mak. Jinoe, mak, jimadeueng, mak, bak-bak jalan. Jimadeueng, mak, papa nyang na. Aneuk zina lahé, ikubah bak-bak pintoe rumoh gob, ipeuduek lam tong brok. Nauzubillah, mak. Bagi mereka-mereka tidak ada kasih sayang. Meunyoe meunan, mak, peue haba dan peue cerita, tanamkan pada anak kita, penerus bangsa, penerus agama, sithon dua lhée kemudian singoh. Nyan awaknyan, mak, yang akan meneruskan agama Islam, sithon dua lhée kemudian, tanamkan kepada mereka. Droe beuna beuet, ayah aneuk miet beuna beuet, tanyoe pun beuna dalam keadaan beuet teungku, supaya bangsa sithon dua lhée kemudian akan jadi bangsa-bangsa yang meuagama. Bila tanyoe maté teuk, awaknyan akan jimat kuat dalam agama. Awaknyan akan jicét agama kembali, jipeudong Islam lagée masa Rasulullah geupeudong agama Islam, mak nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Jeuem ka jitunyok poh 12 kureueng bacut. Bék lé lôn tuan maju, bék laju-laju lôn tuan peugah haba. Takot lôn peugah hantu nyang kon-kon haba. Sabab meunyoe ka panah teuh, meunyoe honda jiplueng laju-laju teuga. Nyoe teungku nyoe pih geuplueng teuga-teuga teuh bagi teuh. Nah, oleh karena nyan, teungku muslimin rahimakumullah, malam nyoe lôn peuingat bak gata, bak droeneuh bandum mak meutuwah, ureueng syik lôn nyang berbahagia, bandum-bandum tanyoe beudalam keuridaan Allah, beumaté dalam keadaan tamat agama Islam. Amin ya rabbal alamin. Ono keumantong daripada lôn tuan, singkat haba, singkat cerita. Na salah lôn tuan meututoe, teulanjur lidah lôn tuan peugah haba. Meunyoe meunan sip tôh jaroe di ateueh ulée, meu'ah lôn lakée bak syedara dumna, sigohlom tabeuet punggong ngon gaki, tabeuet jaroe tameudoa supaya Allah neubeurkati acara bak malam nyang berbahagia nyoe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya Allah ya Karim. Allahumma astajib du'aana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba waliwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li syaikhina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma akhtim lana min hadzihi dunya bi husnil khatimah wa la tahtim ajalana ya Rabbana bi su'il khatimah. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina bi qauli la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuudeb kamoe, ya Allah, dalam iman, neupeumaté kamoe, ya Allah, dalam iman. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, desya uroe, desya malam. Dosa dendam saudara lingka, dosa hati yang tersembunyi, neuampon ya Rabbi segala dosa, dosa uroe, dosa malam, dosa dendam saudara lingka. Ya Allah, dosa kamoe ya Allah, leubeh le nibak anoe nyang na di binéh panté, leubeh le daripada kuboh nyang na di laôt, leubeh jai daripada padé nyang na dalam blang, leubeh luwah daripada lapangan nyang luwah, leubeh tinggi daripada gunong. Ya Allah, Droeneuh kheueh nyang Maha Kuasa, Maha Esa, ya Allah, neupeuampon dosa kamoe dumna, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeuampon dosa dua ureuëng chik kamoe, ya Allah. Neupeutamong gobnyan, ya Allah, bandua ureuëng chik kamoe dalam syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, apabila ureuëng chik kamoe, ya Allah, awai ka neupeulikot donya, ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, liang lahat gobnyan daripada kubon syeuruga. Neubi, ya Allah, neupeureunggang tanoh ngon lambong gobnyan, ya Allah, tanoh rot wie, tanoh rot uneuen, tanoh iyup, tanoh thé, ya Allah. Ya Allah, bila kubu ureuëng chik kamoe dalam keuadaan seupôt keulam kulita, ya Allah, neupeuteurang oleh Droeneuh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neubi, ya Allah, neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah, bala donya, bala akhirat, bèk neubi ram deungon kamoe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeujiôh, ya Allah, segala peunyakét dan sakét ateueh kamoe, ya Allah. Neupeusehat tuboh kamoe nyoe, ya Allah. Bèk kamoe ibadat teuhadab Droeneuh, ya Allah, ya Rabbul Ghafur. Rabbana taqabbal minna du'aana, innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian demikian daripada lôn tuan, singkat haba, singkat cerita, meunyoe meunan lôn tuan akhiri dengan usikum bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi.